Mzibambo wa zaka 60 anagundidwa pa nsewu ndi kumwalira pompo, ndipo ndalama ya chipepeso itaperekedwa anamanga chiliza cha mkulu zonse nkukhala zatha. Koma patadusa zaka zitatu mkulu yunso anafika pamudzipa nkuzanena zoti iye sakudziwa zoti anafa. Ndipo iye ngwamoyo monga onse akuoneramo. Munthu uyu ndi ndani? Chinachitika ndi chani kuti apezeke ali moyo? Achibale omwe anayika wachibaleyu m'manda anachilandira motani chimenechi? Ine ndine Dean Studios, khalani pompo omwe nkhani ndikuyitambasula. Xiangtan, China. Zinayamba mu chaka cha 2015 pa 20 December pomwe mzibambo wina anapezeka pa bus station ina ku tawuni ya Heiyang City akupemphesa kachithandizo. Dziko la China lili ndi ma rescue centers omwe amatenga anthu onga ngati awa ndi kumakawafufuza m'makwawo malo asamangopezeka m'ma street chisawawa. Ndipo mzibamboyu anatengedwa ndi kupitisidwa ku rescue center, ndipo atafunsidwa dzina lake iye anati ndi Ma Jingxiang kuchokera ku Xiangtan town. Apolisi anamutengera mkuluyu komwe amati ndi kwawo. Mzibamboyu anali wokondwa kuti akakumane ndi abale ake omwe anasowana nawo kuchokera zaka zitatu zapitazo. Chichokereni kumudziko. Ananyamuka ulendo wa kumudzi kwawo, ndipo atafikako anakumana ndi anthu angapo apamudzipo kuphatikizapo mkulu wake obadwana naye. Koma chodabwisa chinali chokuti onse anali odabwa ndi obalalika kuona Ma Jingxiang. Anthu omwe anabwera ndi Xiang anafunsa kuti anthuwa akudabwa chani, ndipo iwo anafotokozera anthu a authoritywo kuti Ma Jingxiang anamwalira chaka cha 2012 pa ngozi ya galimoto, ndipo mpaka DNA test ya thupi lake inachitika ndipo anayikidwa m'manda omwe anali pamudzipo. Choncho achibale anakana Xiang kuti uyu si m'bale wawo ayi, koma ndi munthu chabe yemwe akufuna kufika mu family yawo pogwirisira ntchito munthu yemwe anafayo. Kuchokera apa kafukufuku anafunikira kwambiri, popeza munthu amakanidwayo ndi ndendende m'bale wawo anafayo kuchokera thupi, zaka, dzina komanso anali ndi mwendo osimphina asanamwalire. Koma mzibambo uyuyu anali ndi zonsezo. Anatchula zina la wina aliyense pakhomopo kuphatikizira manebazi akenso onse ndi kutchula nkhani zomwe zinachitikapo kumbuyoku. Komabe ngakhale zinali chonchi zinavutabe anthu kumvesesa kuti chimachitika ndi chani. DNA test inafunikira ndithu ndipo inachitika, koma ndendende m'bale wawoyo anafayo. Pachifukwa ichi analandiridwano ndi achibale ake aja nkukayambano moyo wina wachiwiri. Koma funso nkumati nanga kodi munthu yemwe anamwalirayo anali ndani? Khalanibe ni pompo pomwe ndikupitilira ndi nkhani ibe. Anthu aderali anali naye mantha poganiza kuti Xiang anali mzukwa. Ena amati anachita kulodzedwa. Zambiri zimalankhulidwa ndithu. Anthu samayandikiranso manda ake. Koma pomwe ndikupitilira ndi nkhani ndikubwezeni kumbuyo mu chaka cha 2012 chomwe munthuyu anamwalira. Kunacha zabwinobwino monga momwe masiku onse kumachera. Xiang kamutu kake kanali kopoyira pang'ono kamba kuti anadwalapo malungo nthawi yayitali. Ngakhale anali wamkulu mu zaka, koma zinthu zambiri amachita muja momwe ana achitira. Chomwe amakonda kwambiri ndiko kusuta fodya. Xiang amakhala ndi mkulu wake yemwe ankamuyang'anira. Samayendayenda. Akati wayenda ndiye kuti amakagula paketi ya fodya ndi kubwereranso pakhomo. Koma tsiku lina atapita kogula fodya sanabwerere monga mwachizolowezi mpaka mmawa lake. Achibale anapereka ripoti ku polisi, ndipo apolisi amathandizira kusaka Xiang. Patadusa masiku angapo achibale analandira foni kuchokera ku polisi kuti ampeza m'bale wawoyo koma atagundidwa galimoto ndipo wamwalira. Anayitanidwa kuti akapange confirm thupi la m'bale wawoyo, ndipo DNA test inamatcha maliro aja. Ukataya Xiang uyu anafikayu atafunsidwa machokedwe ake apamuzipa,
Iye anafotokozera anthu kuti anapita kokagula fodya monga mwachizolowezi koma sanakwanitse kubwerera ku nyumba kamba kuti kunkagwa mvula, ndipo iye anthu ena achifundo anamunyamula pa galimoto koma anakapezeka wakafika ku tawuni ya Haiyan ndipo anayamba kukhala konko nkumapemphesa nkumakhala zaka zonse zapitazi. Anthube anali ndi mafunso ochuluka opanda nawo mayankho mpaka tsiku la lero. Kodi Sieng why ma DNA test onse amapanga match kuchokera amene anamwalira komanso uyu yemwe anabwerayu? Nanga inu mukuganiza kuti chinachitika ndi chani pomwe onse DNA test inamatcha? Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife a Dean Studios kuti anthu awadziwe. Tilankhuleni kuti mumve zambiri komanso pangani share Majing Sieng.